singkong paling enak minum kopi sambil nongkrong. Kenalan cewek anak kampung Bojong, di belakang cantik nggak taunya bencong. Ngamen di pasar legenda, bahan mencari recehan. Kalau ada saya ngamen sekedar buat makan doang, selebihnya besok lusa beli ninja. Masuk. Tuleja enak, gaya Tuleja Yadi, ngamen sudah lama pernah naik haji. Tuleja enak, gaya Tuleja Yadi, ngamen sudah lama belum juga masuk TV. Ini masuk ke TV lagi. Bang telang dong bang, saya ini seniman asli. Saya datang ke sini untuk bernyanyi, tentu saja untuk mencari rezeki. Tolong dong bang, saya ini korban PHK mbak. Sudah lama saya tidak bekerja, ya terpaksa saya jual suara. Masuk. Naik perahu bangnya jangan yang cetek bang, kalau yang cetek lambat jalannya bang. Nyari cewek abang jangan yang pesek bang, kalau yang pesek susah napasnya. Kasihan kali tuh. Balas ya. Jangan suka mbak naik gerobak mbak, naik gerobak nanti banyak copot mbak. Nyari cowok mbak jangan yang botak mbak, kalau yang botak jambaknya repot. Masuk. Cita-citaku ingin jadi presiden, amin. Nggak taunya aku jadi pengamen. Sudah 4 tahun saya di STN, belum juga keluar ijazah. Melihat guru aku langsung menggeruduk, kabur setiap PR tawaran aku sang tunggal. Mata pelajaran yang guru terangkan, masuk kuping kiri keluar kanan. Ngaku ya. Bahasa Inggris aku jadi meringis, matematika aku nggak bisa. Kalau sejarah bikin badan aku gerah, biologi aku alergi. Fisika itu yang paling kita benci, menyontek itu kita memang tradisi. Kalau melihat ibu guru yang cantik, oh aku suka. Kalau memberi ku doakan selamat, Mbak mau ngasih tapi jangan lama amat. Harta benda hanya titipan Tuhan semata. Itu yang pakai kerudung hitam mirip kayak Luna Maya. Kerudung hitamnya di situ. Lupa ingatan. Stres dong. Lupa ingatan. Balik lagi lagunya ya. Aku yang dulu bukanlah yang sekarang.
sekarang. Dulu ditendang, sekarang injek-injek. Dulu kuli bangunan, sekarang ku pengamen jalanan. Cita-citaku menjadi orang kaya. Dulu ku susah, sekarang pun sama saja. Dulu ku menderita, sekarang malah nambah parah. Curhat itu curhat. Hidupku dulunya seorang kuli bangunan, sekarang menjadi pengamen jalanan. Terpaksa ku harus mencari nafkah, cari uang, pengen ngelamar Luna Maya. Itu namanya tuh. Sekolah dulu ku nggak punya biaya, terpaksa ku harus menjual suara. Sekolahku cuma sampai kelas 5, karena gurunya meninggal dunia. Ah, gawat itu. Abong, celana memang bolong. Lebih baik komen daripada saya nyolong. Sudah 3 bulan pacarku ku tinggalkan. Habis penasaran, susahnya cari makan. Ngasih 1.000, ya Mbak silakan. Ngasih 5.000 saya terima kasih. Abang mau ngasih ya silakan, kakak ngasih alah aduh kebangetan. Kasih. Mudah-mudahan Tuan Nona baik hati. Saya doakan ibu bapak abang kakak naik haji. Masuk. Coba terima kasih banyak ibu bapak. Terima kasih banyak. Itulah sebuah lagu dari Permisi Jalanan. Emang. Dengan semua terima kasih. Ya, makasih. Bang. Mas.